শ্রী শান্তিকালী সেবা আশ্রম চম্পকনগর স্থিত, আমাদের এখানে বয়েজ হোস্টেল আছে। আমাদের যে হোস্টেলটা শুধু আমাদের এখানে স্কুল নেই, আমাদের এখানে চম্পকনগর higher secondary school Vidyajyoti, সেখানে আমাদের যে জনজাতি ছেলেরা, আমাদের এখানে বিশেষ করে ছেলেরা এখানে থেকে আমাদের এটা হোস্টেলটা আমাদের 3 বছর রানিং হয়েছে। আমি আহ্বান করতে চাই যে ত্রিপুরাবাসীকে, যারা দূর দূরান্ত, হ্যাঁ, যারা পড়তে পারছে না, আমি তাদেরকে অনুরোধ করছি, আমাদের এখানে খুবই কমে আমরা এখানে আমাদের যারা জনজাতিরা ভাই বোনেরা আছেন, হ্যাঁ, তাদেরকে অনুরোধ করব, আপনারা খুবই কমে, আমরা এখানে হোস্টেল ফি নিচ্ছি না এবং ভর্তি ফি নিচ্ছি না, হোস্টেল ফি একদম কম। আপনারা যদি চান, আপনারা সকলকে বলবেন, আপনাদের মাধ্যমে আমি বলতে চাই যে আপনারা এখানে যোগাযোগ করার জন্য। আর আরেকটা বিশেষ কথা হচ্ছে, এখানে আমরা মা বাবা নেই, হ্যাঁ, তাদেরকে আমরা টোটালি ফ্রি, এবং বাবা নেই বা মা নেই, তাদেরকে আমরা অর্ধেক, একদম নিম্নমানের একটা ফি নেই। হ্যাঁ, এটার জন্য আপনারা যোগাযোগ করবেন। হ্যাঁ, আমরা এখানে বিদ্যাজ্যোতি স্কুলটা খুবই ভালো, চম্পকনগর আমাদের হাইওয়ের পাশেই আমাদের যে স্কুলটা। আর আমাদের মন্দিরটা হবে স্কুল থেকে 900 মিটার এমনই হবে। হ্যাঁ, আপনারা যোগাযোগ করবেন। হ্যাঁ, আর আমাদের টিচারের প্রয়োজন। জনজাতি ভাইয়ে যারা শিক্ষিত আছেন, ইংলিশ মিডিয়ামের ছাত্র, যারা গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করেছেন, তারাও যোগাযোগ করতে পারেন। আমাদের এখানে চম্পকনগর আমাদের লাগবে, এবং বড়কাঠাল স্থিত আমাদের শ্রী শ্রী সিদ্ধেশ্বরী সেবা মিশন, সেখানেও আমাদের সেই রকমই যে হোস্টেল আছে, এখানেও আমাদের শিক্ষকের প্রয়োজন। তো আপনারা অবশ্যই যোগাযোগ করবেন। আর একটা আমি আহ্বান করতে চাই, আমাদের এখানে মিউজিক টিচার একজন লাগে। এটা জনজাতি হোক, জাতি হোক, হ্যাঁ, আপনারা যোগাযোগ করবেন অবশ্যই। হ্যাঁ, এখানে আমাদের ছাত্রদের আমি ওই শিক্ষার সাথে সাথে আমরা যেটা বাদ্যযন্ত্র, সেটাও আমি শেখাতে চাই, আপনারা যোগাযোগ করবেন। সবাইকে নমস্কার, jotono khulumkha. Joto chini hasteni lukurokno khulumung yapharo. Ang Sri Sri Santikali Seva Ashramni je chini je hostel, Champaknagar Chintaram Kobra Parao, obo chini obo taklai bai 3 bosor running wng tongo. Chwng kobongna muchungma kha hai se je chini jara chini oro to hostel chwng narogo, kintu borok Champaknagar Vidyajyoti Higher Secondary School o borok porio. Chini oroni theke romdi 900 meter hai distance chini je ashram bai. Hinkhe norok jara bwsa bwtwi rokno phwrwngna muchungo, chini oro chwng hostel ni je wngorok bo onek kom nao chwng je fee rok, hinkhe chwng borti fee chini oro totally free, chwng borti fee naiya, chini jara kwrwi sa bwsarokno chini oro phai pori phaio, hinkhe chwng naio chini je Tripurani joto jagani borok je Vidyajyoti school o jara porina muchungnai, he, obo tabuk totally je English medium wng thangkha, hingke tabuk chini oro je chini hostel o Bwswk class jora Vidyajyoti rwngno? Oro 12 jora no chwng narogo. He, 12 jora chwng narogo, plus chwng oro je chini hostel ni je niyom kanon onusare je chini kristi sanskriti rokno bo chwng oro phwrwngjago. He, chwng oboni bisoyo chini oro sarik rogo chwng mwtaini chwng jokhon mondir twi tongma ba oro chwrai rokno chwng sob somoi bondona, kirton, he, oborok bo chwng maje moddhe bongno, bongni anondoni bagwi adhyatik chetona rok bo chwng rwi tongo. Oboni bagwi chwng kobongna muchungo jara bwsarokno, he, onno jaga phwrwngmaya, chwng kobongna muchungo oro phai twi phaidi, ar chwng ekdom suk sukya family rok ba buma kwrwikha, bupha kwrwikha, omtwi rokno chwng rangmari ekdom nani borabor. Chwng kisui sa nao, kintu buma bupha kwrwikha, free no chwng pori rinai. Buma bupha kwrwikha, omtwi jodi satro tongkhai, chwng free no pori rinai. Jodi bupha kwrwikha ba buma kwrwikha, omtwi rokno bo chwng ordek ni se rang mari kom khe chwng bongno phwrwngnai. Obo chwng chini oro, ar chini oro jodi tabuk phwrwngjagwi tongo, obo hai khe. Phwrwngjagwi tongo, plus, free. Tabuk jara teacher, teacher ni bo chwng English background ni teacher chini oro taibo nango, Champaknagar nango, Borokhathal nango, ha, chini Chachu rogo nang tongo. Jodi kunu borok ba sikkito chwrai chini oro English background ni jodi phwrwngna muchung khai, norok jogajog khai mano. Ani je kokduk number rwnai norokno, obo jaga norok kwrwngdi, obosoi norok khulumkha, jotono khulumkha.